Ia, i le agaga fiafia ma le faaaloalo tele lava, ia ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi taeao. Ia e viia lava le Atua, ona o Ia sa ia ao taitai mai i lo outou soifua, faapena foi ma lou ola ua mafai foi ona toe maua lenei taimi taua, ia, mo le tatou polokalame, po o se faaopoopoga o le tatou polokalame vaiaso taitasi o le toe tepa lea i le aiga. I le agaga fiafia tele lava e faafeiloai atu ai le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. E faapena foi ona ou faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o faapena ona galulue foi aua le talaiina o le Talalelei e Iesu Keriso. Ia, e faafetai i le alofa o le Atua, maua pea so outou finagalo aua le faatinoina pea o feau ma galuega, ia e pei ona valaauina ai lo outou soifua ma lou foi ola. E faapena foi ona faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i nai o e na galulue i le taimi ua tuanai, malolo manumalo mai sa tautua, faafetai tele lava, ae o lo o vaaia pea, faalogoina pea outou siufofoga, o outou tautua faifaipea lava, e le gata i totonu o Ekalesia, ae mo tatou tagatanuu. Faafetai, faamalo. O le alofa foi o le Atua, o lo o faapena ona tausia ai o tatou tuaa sinasina i tamā ma tinā, faafetai tele lava i la outou tautua, la outou tatalo ma le tapuaiga, le gata i totonu o Ekalesia, a o tatou aiga, a o alofaiva aiga i feau ma galuega o aoga a nai fanau, ou te talitonu o la outou tatalo, e tatalo uma lava, ae peitai ane ou te iloa, ona o outou o lo outou malolo i totonu o maota ma laoa, tele o taimi tou te ofoina atu ai lo outou soifua e tatalo ma tapuaia faiva alofilima ma galuega, ia aemaise foi o aoaoga a nai fanau ma tiute tauave o lea tagata ma lea tagata. Momoli atu le faafetai. E faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava ma le faafetai i le aufaipisinisi, aemaise lava o e o lo o galulue i totonu o faleaiga, tulaga faapena, fale taavale, o faamanuiaga ia a le Atua i lo tatou atunuu pei ona outou afifio mai, o ou sau foi au i Niu Sila nei, tatou te taumafai e saili manuia mo lo tatou atunuu. O lea ua outou tulai mai ma faatinoina outou tiute. Faafetai tele lava o outou pisinisi ua manuia ai faaeaina ai lou aiga, ae o lo o tautua ai foi ma lagolagosua i o tatou foi tagata. Faafetai faamalo. Nei foi taimi i le agaga faaaloalo tele lava ona ou te iloa, e i ai foi nisi o aiga na ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua, ia o le tatalo ia i ai le filemu o le Alii, ma ia manatua pea o taimi o tiga ma faigata, e moni ai e le o e le o alu ese le alofa o le Atua, o lo o tausia pea lo outou finagalo, o tatou uma lava i le mafanafana o le alofa o le Atua i o tatou aiga. Faamaise tele le Atua i outou aiga, a o i ai nei taimi o faanoanoaga, o a tapenaga, o sauniga ua eseese lava i tu o le tatou atunuu nei o Niu Sila, i tulaga ua i ai le tatou faigamalo, ia ou te iloa, e faapena ona eseese foi tulaga o le faataunuuina o fuafuaga mo toe sauniga, ae peitai ane, o le tatalo ia agalelei le Matai i le lagi, ma ia faapena ona faataunuuina o sauniga uma lava i le manuia ma lona filemu. Ia, faafetai tele lava mo lenei taeao ua e faapena ona e silasila ma e mafuta mai i le tatou polokalame. O le tatalo, ia i ai se aoga o lenei polokalame. Manatua o le fafagu lava, toe tepa i le aiga, na o le fagufagu pea o se tuualalo, tatalogo ma se fau, ae o lo o i outou aao ma outou lima le manuia o tatou aiga, ae tatou te galulue faatasi i le galuega mai lava i matua o matua o matua seia oo i se aupito itiiti lava o le fanau. O lenei taeao, ou te talitonu mo le faafofoga tapuai o le tatou atunuu, e faamoemoe i tatou uma i le Atua. O lea o le upu mo tatou aiga i lenei foi vaiaso sa, ua ou aumaia le Afioga Paia a le Atua, faamanatu ai i lou aiga mo tatou aiga uma ia tatou loto tetele, tatou te aua ne i faavaivai se tasi, taimi o luitau pei ona taua o le faamai, A le mea moni, o lo o i ai le agalelei o le Atua e puipui ma taitai o tatou aiga i tulaga uma lava. Lea ou te fia faitauina ai ma aumai le upu mai le Isaia 40 e taitai ai lou aiga ma lou foi aiga. E faapea, i le faaiuga lava mai le fuaiupu 29 seia oo i le faaiuga e faapea, Na te avatua le malosi i e ua vaivai, a o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina i ai le malosi. E vaivai ma tigaina tamā matutua, o taulelea foi e pauu lava i latou. Fai mai le faaiuga o lenei tusi, a o e e faatalitali i le Alii, e toe faafouina lo latou malosi, latou te sii ae apaau e pei o aeto, latou te femoei ae le vaivai, latou te savavali ae le tigaina. Ia faatalitali lou aiga ma lou foi aiga i le Alii. Tatou te malolosi ai i itu uma lava, le itu i le tino i le faamalologa a le Atua, o le loto, o le mafaufau ma le agaga. O le uiga lea o le upu a le Atua, a tatou faatalitali pe faamoemoe i le Alii, e manuia o tatou aiga. Leai lava se tasi tatou te faatuatua, faatalitali i lenei vaitau. Avea ia lenei fuaiupu mai le toe tepa i le aiga, pe te manatua i se taimi, a e manatua o le a se mea ua e popole ai, pe te vaivai ai, po o e gasegase, na e manatu lea, ma ia e faamoemoe, ma ia e faatalitali i le Alii. Fai mai, ia, o lea e tau mai, fai mai, o toeaiina, fai mai e faafouina le latou malosi, e sii ae apaau e pei o aeto. E matautia le alofa o le tagata e, le alofa o le Atua i le tagata e faamoemoe ia te ia, o le atoaga o le agalelei o le Matai. O lenei taeao, mo tatou aiga, o le a ou avatu nai vaega tatou talanoa i ai, mulimuli ane i se taimi mulimuli, o le a tatalaina le tatou laina e te faasoa mai ai, aua e taua outou finagalo, pe lava o upu tomua, o se manatu vaivai ia te au, o so outou finagalo, tatou talatalanoa i ai aua le faaleleia o tatou aiga, ma faapena ona lapataia ai foi i tatou le tatou savaliga. O lenei vaitau, faafetai tele lava, atonu mo le toatele, faafetai matua, o le toatele o aiga, o le vaiaso lenei ma le vaiaso ua tuanai, tele o aoga sa fai ai tusa, ou te taua foi lea, o nai graduation laiti ia i totonu, pe o le uiga o se faamatalaga, ua i ai aoga, aoga amata, e masani ona fai ia, ia pe o le faaiuga o galuega i le tausaga i aoga amata, a le i ulufale atu tamaiti i le primary school, aua o le vaega lea, e uma le aoga amata, ae see atu tamaiti mai le aoga amata, amataina le primary school. O se taimi taua foi la i totonu o aiga, e masani ona fai le faauuga a le aoga amata le isi o matou foi pitonuu, ia, e faapena o le ataata o tupulaga. O le manaia ia. Pe o taimi ia sa masani ona faataunuu, atonu le faataunuuina i nei vaitaimi o lockdown, a o taimi ia e faatauaina ai le uma o le aoaoina o le tamaitiiti i le aoga, le aoga amata, ae o le a alu atu i le aoga tulaga lua, pe taua e tatou tulaga o primary school ia. O taimi taua, faafetai ai i matua i la outou tautua, sa e toaga e ave si ou alo, si ou afine, si ou atalii, taitoaluaina faatasi ma galuega a nai faiaoga i totonu o aoga, so o se aoga amata, o lo o i ai faletua i susuga i faafeagaiga, totonu o faiaoga o lo o galulue i totonu o aoga amata. Faamalo ua faaiuina aoga amata o lenei tausaga, o le a alo atu foi la nai tamaiti ia i le isi sitepu fou o le olaga o le fanau e ese mai i le tausaga lenei, a o le a o atu i le tausaga fou. O le tele foi o aoga, pei o se faataitaiga, o le aoga lea e aoga i le primary school, local primary school a West Harbour, o ananafi, e i ai nai au grandchildren, o ananafi foi na faaiuina ai, pe na fai ai foi le latou foi laugatogi, e le i tutusa ma isi tausaga ua tuanai, aua o le tele o aoga e toatele matua ma tagata valaauina e o atu, a o le aoga lea, na o le toatolu lava tagata e faatagaina a le aiga. O le matagofie, ua faapena ona tufatufaina ai o latou faailoga mai aoga taitasi, ma e faapena ananafi lea i le aoga lea ou te molimau ai. O le manaia ia, aua ua o atu ai nai tamaiti, o lea ua sauni atu tamaiti nei ua maea le primary school, o le a o atu i le kolisi i le tausaga fou. E sui foi la, ua tele foi le suiga o le a i ai lou aiga. Afai o oe le tamā ma le tinā, e le i i ai sau tama muamua ua alu i kolisi, o le a see ese mai mai lou savalivali atu i le local primary school, a o le a ese le kolisi lea o le a alu i ai si ou atalii ma si ou afafine. Lona uiga, o le a o le a sui foi savaliga a lou aiga. O le a sui foi le routine, auā o lea o le a alu lou afafine po o lou atalii. Pe afai o le aiga, manatua e eseese uma aiga. Le aiga lea sa alu tamaiti i le primary school, a lea la alu nei si ou atalii po o si ou afafine i le kolisi. O le a sui foi la, o le a sui le lau tapenaga, o le a faatau foi le ofu aoga mo le kolisi. O le tasi lea fautuaga i lenei taimi, ia manatua foi e manao a tatou i le ofu aoga fou. A o le tele foi o aiga, o aoga, o le taimi lenei i totonu o faleaoga, o lo o latou faatauina ai ia ofu aoga i se tau e taugofie atu. O le feau momoli mo tatou aiga mataala, o mea ia o lo o i ai totonu o kolisi, o ofu aoga e taugofie mo tamaiti faatoa ulufale atu mo kolisi i le tausaga fou. Ua oo atu nei mea, aua o le tapenaga lea a le aiga i matua, faafetai i aiga e tele le tupe, tele tamaoaiga, a o le fesoasoani a le toe tepa i le aiga, e mafai i le taimi lenei, aua lea pei ona ou avatu, o le isi aiga faatoa alu lava lea o si ou afafine po o si ou alo i le, i le kolisi, na sa i lalo o le primary school. O le a i ai foi la le suiga i outou aiga. Faafetai. O nisi o tamaiti, o lea ou te iloa, faafetai matua, talofa e, e i ai nai tamaiti, o le vaiaso lenei e faaiuina ai suega a nisi o lo o tapena atu mo le university. Ou te iloa e i ai ou grandsons o lo o sue suega i le aso lava lenei. O tausaga mulimuli i le kolisi e o atu ai mo le Universite, o le tatalo matua, faamolemole, fautuaga ma le faaaloalo ma le toe tepa i le aiga, ia e i ai mo nai fanau. Faafetai tele lava ma le taele o lou loto e faafetai atu ai, aua o le uiga lea o le polokalame a le toe tepa o le taulogologo. Faafetai e i ai, a o suesue i lona i lou fale, i lou aiga, i lona potu mo ana suega. Manatua, talofa e nai tamaiti, o le tele ia o suiga i nei tausaga. E oo foi ia te oe tamā ma tinā, o le tele o le suiga ia te oe a e taumafai ai i le loka mai o tamaiti mai le faleaoga, tamaiti aoga atu i le fale, tamaiti e taumafai, aemaise lava foi nai tamaiti ia o lo o tapena mo le Universite. O lea e faaiu le vaiaso nei ia latou aoga, e depend i a latou mataupu o lo o sueina, auā le oo atu i le Universite. A o lea ou te fai atu au, mo au lava ia, o lea ou te iloa e i ai ni fanau a fanau o lo o sue i le aso lenei, le aso lava lenei, mo tatou uma matua, ia tatou tatalo, e le gata mo si au tama, o si fanau au ae mo isi tamaiti, o i latou uma, pei ona ou fai atu, o se suiga tele. O tamaiti foi, ua i ai le taimi o atu e ae atu i le aso e tasi i le aoga, ae toe tapuni mai, fai mai o la ua i ai le tagata o le aoga ua pisia le Koviti, toe mai tamaiti toe nonofo i le fale, a aooga atu, o atu i le lua aso. Ua tele le suiga. O nisi foi o tamaiti na nofo, nofo tumau, sa i totonu i hostels. Sa faapena o isi sa i totonu i aoga nofo tumau, o lea ou te iloa foi. Ua tele foi suiga, ua o atu foi ua le mafai ona nonofo, auā ua malupuipuia foi, toe o mai i tua. Lona uiga, mai le taele o lou loto, faafetai tele matua. Ese le tele o la outou galuega taua na faatino i lenei tausaga. Faafetai le onosai, a o le tatalo a Toe Tepa i le aiga, ia e i ai pea, pei ona ou avatu, molimauina le manaia o le graduation mai le vaega lea i le primary school, lea la a oo i le kolisi i nei vaiaso, vaiaso o tuanai atu, mai le aoga amata, o le a faaiuina a latou aoga, o le a o atu foi i le aoga i le primary school po o tulaga lua. Faafetai tele matua, faafetai la outou auaunaga, faafetai mo le i ai, faafetai foi matua o matua, mai le polokalame Toe Tepa i le Aiga, o le tele ia o le sao o grandparents po o matua o matua, o lo o galulue faatasi ma fanau i totonu o lenei lava vaitau a o tele suiga i totonu o tatou aiga. Pei ona ou avatu, manatua o lo o i ai ofu aoga e taugofie lava i totonu o kolisi i le taimi nei. Toeitiiti lava o kolisi uma e i ai latou stock mo fuaoga e mafai ona faatau ai i le taimi taugofie mo e faatoa ulufale ou alo ma fanau i le kolisi mo le tausaga fou. E mataala tatou, e tatau ona tatou mataala aua o taimi foi tatou te le iloa po o a tulaga i ai, a o le matua e tapenapena, o le tinā e mataala, manatua e lelei lava le fai mai a la e i ai le suauu e tutu ai lou moli, taupoupoto, ia e sauni mo le tapenaina o ou alo ma fanau mo le tausaga fou mo le suiga tele i lou aiga. O le vaega lona lua ou te fia talanoa atu ai aua e tala le tatou laina, e fai mai sau faasoa pe i ai lau fanau i lea vaega. O le vaiaso na tuanai nei, sa ou faanoanoa lava ina ua ou faalogo atu i le se tala ua sau foi, atonu ua outou faafofoga i ai i se mea na tupu i Kalaisitete, o se tamaitiiti lea po o se tama 18 tausaga, ae lea na faapena ona maliu. Ae maua le tala foi mai lava i ripoti mai foi e tatou leoleo ma i latou, o le isi foi tagata ou te le iloa, ou te le i mautinoa po o se palagi, po o se tagata Maori, po o se Pasifika, po o ai lava. Pau le mea ou te iloa, o le tama e 16 tausaga na faaooina le maliu i le isi, i le isi tamaitiiti. E ala ona ou avatu ne i faapea pe aisea, ona ou te iloa le tāua i totonu o tatou aiga, o outou alo ma tatou fa... Ou te, tatou te le fia tautala i ni mea faapea, o puapuagā ma faigata. Ua maliu le 18 tausaga, o sa pe na fasia e le tagata lea, o lo o faatali nei le faamasinoga, 16 tausaga. A e mafaufau i ai oe le tamā ma le tinā, e te alofa e le gata i le tamaitiiti ua maliu po o le tama 16 tausaga, ae te alofa foi, tailo i ai, ou te alofa foi au i le 16 tausaga. Aisea? Aua e faapea ane le matua, aisea ua oo ai ia manatu ma ia tulaga i lea atalii? Aisea ua faatino ai e lea tama lea faatinoga tele? Ua ia faaumaina le ola, atonu na te le i fuafuaina ina ia maliu le 18 tausaga. Ae o le mea ua tupu, ua maliu, o le a le tulaga ua i ai? Ua avea ma fasioti tagata. Ou te talitonu i lenei taimi, talofa e i lenei tama. Talofa foi i le ua maliu, talofa i nai o latou ma, nai o laua matua. Atonu o lo o i ai le lagona ua faanoanoa ona ua maliu, a ua maua foi e matua nei le faanoanoa ona ua oo le fanau i nei tulaga pei ona ou avatu. O le tatalo a le polokalame Toe Tepa i le Aiga, a o i ai i tatou i le taimi lenei, o le faamanatu o le Toe Tepa i le Aiga, tamā ma tinā, ia tatou mataala. Mataala i tatou uma, o fea o i ai lou atalii e 18 tausaga? Fea o i ai lou afafine? Atonu e le i mamao tausaga foi lenei, lea na maua ai foi le isi teine ua fasiotia pitonuu atu foi i South Auckland, tulou lava. E tatou te le fia manatu i ia tulaga, ae peitai ane, o faamanatu. Tatou te alolofa i alo ma fanau. O a mai olaga o outou alo ma tatou fanau, o i tatou uma lava. Manatua, o tatou fanau, o i tatou o le nuu tele. I totonu o tatou ekalesia, o le mea moni lava, tatou te galulue faatasi ia malupuipuia uma o alo ma fanau i totonu o tatou ekalesia, o tatou nuu ia, ia tatou maua le fealofani, faapena ona femulumuluai le fanau a le Atua. Edify each other, fai mai, e faamafanafana le isi, atiae, o upu atiae. E atonu o le ekalesia lelei lava ia ma le aiga lelei, ailoga e afaina se finagalo o se isi matua pe a apoapoai atu le isi matua i le fanau foi ma galulue faatasi. O le uiga lea o le nuu, e galulue faatasi le nuu, atonu i lo outou soifua ma lou foi ola, tatou te alolofa i tamaiti uma, totonu o lau ekalesia, o totonu o lou aiga o fanau. O lau tatalo ma le fautuaga e avatu i Toe Tepa i le aiga, ona ua tupu mai le mea lea, ia, o lea pei ona avatu 18 tausaga ma le 16 tausaga. E ou te lagona le alofa talofa e nei matua. O lau foi ma lou faaaloalo ma le fafagu, tatalo mo nei aiga. Talo mo nei aiga i nai matua ua maliu le tama, aua tatou te manatu ma tatou faasinosinolima, pe tatou te faapea o tamaiti e leaga, e moni, ae peitai ane, aisea ua faatinoina ai e tulaga e le 16 tausaga? Ou te lagona, he must be a broken child, ou te le iloa o le a le ituaiga aiga e sau ai. Ia faafetai i le Atua pe afai e sau i se aiga o lo o malutia ma agalelei, ae peitai ane, ou te le iloa pe sau foi i se aiga o lo o faapena ona tumu i faigata ma puapuaga i totonu o le aiga, ou te le iloa. Ae o le tatalo, ia alofagia e le Atua lenei tama, ia avea mataala nei matua, vaai lou atalii, vaai lou afafine, po o fea lena i ai i lea vaiaso ma lea taimi, ma lea taimi, auā lea ua ou iloa, ua toatele nisi ua uma aoga, ua ese foi le suiga o le olaga, tatou te le iloa po o fea le mea o i ai fanau i le tele o taimi. Ia, ua oo mai i le vaega lona tolu ou te fia talanoa atu ai, o le taimi lenei, o lea foi ua pisi tatou mo faatauga o le Kerisimasi. Tasi lea vaega taua ou te fafagu ma lou faaaloalo tele i o tatou aiga. Vaai a tatou fanau, tele o taimi, ia o lea ua tatala faleoloa ua o foi. Ae faamolemole, o e iloa o fea le faleoloa ma mea o lo o i ai tamaiti? Nisi foi ua i ai a latou taavale. Faamolemole i fautuaina, ia ave lemu le taavale. O nisi foi e i ai learner's driver's license, vaavaai lelei, auā o isi foi tamaiti tulou e mitavale, ona soona alu lea o le taavale pe te i ua lavevea ai tamaiti. Ae lelei le vaavaai lelei o tamaiti ma vaavaai po o fea o i ai. Le isi vaega taua ou te fia avatu ma lou faaaloalo tele lava, aua ne i afaina se finagalo o le fafagu o le toe tepa i le aiga, ona e i ai mea e tutupu. Vaai, afai o le tupe na e avea i lou atalii ma lou afafine, o a latou mea o faatau? Afai ua e vaaia ua tele tele lava se faatau e le o talafeagai ma le tupe na e avea, afai e te iloa lava e oe. Afai na e avea le tupe i lou atalii o se faataitaiga, na o le $50, ae te i ua e vaai atu ua sau ma le telefoni ma nisi mea se tele i tua atu, ae te iloa e le talafeagai, ua tele mea ua ia te ia ae laitiiti le tupe. Ma lou faaaloalo tele lava, aua ne i afaina se finagalo. A le fafagu o le toe tepa i le aiga, ia tatou mataala, matua fesili, o fea na aumai ai le isi tupe ua maua ai nei mea e tele? O le malupuipuia lea, o le mataala lea o le matua e mataala, ina ia faapena ia aua lava ia e iloa po o fia le tupe na e avea i lou atalii ma lou afafine, auā e te le o iloa, ma le faaaloalo tele lava ina ia mataala i ai tatou. Ia, o le a tuu atu i le Susuga ia Lemalu ua faasau faapisinisi, toe foi mai, faaiu atu le folasaga ona tatalaina ai lea o tatou telefoni. Faafetai tele lava lau Afioga Lemalu. Ia, faaopoopoga o le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao, na nai faamanatu taua lava foi mo tatou aiga e taulogologo ai pea lo outou paia ma le mamalu i totonu o aiga taitasi i tulaga ina ia saogalemu o tatou aiga, pei lava ona avatu faafetai tele matua, folasaga i le amataga, faafetai tele lava ua faaiuina aoga a nai tamaiti. Tele i outou galuega, tele suiga na i ai o tatou aiga ma outou aiga ona o le vaitau nei, ae faafetai, faafetai tele lava na e galue ma le faamaoni, faafetai na ua tauia, ua iu ia aoaoga a nai fanau ma le primary school, o tele ia ua amata nei tapena atu atu i le kolisi. Faafetai tele matua i la outou tautua ma le agalelei ma le alofa i fanau. Vaega lona lua pei ona ou fofogaina atu, o le tulaga pei ona i ai se faaletonu na tulai mai i lena itu o le tatou atunuu e aafia ai le 18 tausaga ua maliu ma le 16 tausaga na faatinoina. O le fafagu ia mataala i tatou matua, tatou galulue faatasi le community, e le gata i totonu o lou aiga lautele, aiga potopoto, lou lava fale, a o le ekalesia. Tasi lea aiga lautele e fetufaai ai ma lagolagosua matua, matua ia avea le siosiomaga tonu o tatou ekalesia ma aiga potopoto o ni avanoa lelei o lo o faapena ona tapue ai le olaga o le fanau i ala e tatau ona savavali ai, e tatou te galulue ai toe tepa i le aiga. E tatau ona avea lou aiga i lou fale, your home, o se mea e fiafia ai le fanau ina ia saogalemu lo latou soifua ma le ola. ia aemaise ona pei ona tufa atu i lenei lava vaitau, o lea foi ua amata ona oo mai le Kerisimasi, ia o mo atu foi ua e tufaina atu tupe i fanau, ia mataala e vaai atu ia latou faatau e aumai e talafeagai ma le faaaloalo tele lava. O fetaui le tupe na e ave, aua o mea ia e tutupu i nisi o taimi ma le mea o lo o sau ma le fanau, ia tatou mataala i ia tulaga uma lava. O se vaega mulimuli ou te fia talanoa atu ai, o le tatalaina lea o le tatou laina. O le taimi lenei, a o alo atu foi tatou, o le a tele foi potopotoga i o tatou aiga. Po o taimi foi faapea mai ai outou alo ma fanau i le utu aoga, se i o atu e eva atu i fale o a latou uo, ma malolo ai ma tafafao ai. O le fautuaga ma lou faaaloalo tele mai le Toetepa i le aiga, e le o se taimi muamua lenei ua ou avatu ai le fautuaga ma le faamanatu taua. Manatua, a alu ese atu lou atalii o lou afafine mai lou fale, ae alu i le isi fale, ia tatau ona e iloa o ai le aiga lea e alu i ai lou atalii ma lou afafine. O se aiga e saogalemu ai, tulou lava, lau tama lena o le a e tuuina atu. E tatau ona e talitonuina le aiga o lo o alu i ai lou atalii. O le mea moni lava lea, pe te le fiafia i lau tala ae ou te avatu ma le faaaloalo tele. Ia e mautinoa e saogalemu le ola o si au tama i le aiga lea. Aisea? Afai o faapea o la e alu e tafao ai, po o le ao po o le po, o le mea moni lava lea. O ai tagata o lo o i ai i le siosiomaga o totonu o lenei fale? Manatua pei ona ou avatu, e i ai tagata na ou aumaia i tausaga ua tuanai, sa tutupu ai mea i totonu o fale o isi. Ua avea nei ona tinā i lenei taimi, ona na o atu o talavou, o teine, e o atu i totonu o isi fale, ae sa faapena ona sauaina ai i nisi itu tatou te le fia tautala i ai. Ae peitai ane o i ina e tatau ona mataala ai. Manatua, afai e fai se pati i lena fale, tatou te le iloa, tou te le iloa po o ai tagata o i ai. O saogalemu lou afafine, manatua foi e le faapitoa na o teine e tupu ai, e oo foi i tama. I ai foi, tulou lava ma le faaaloalo, i ai foi uiga mataga e faatinoina foi i tama i totonu o nisi o tulaga faapenei. O le mea lea ou te fautuaina ai ma lou faaaloalo ma le fafagu i o tatou aiga, mataala, ia e iloa le aiga, le siosiomaga o lo o alu i ai lou atalii ma lou afafine. It has to be a safe environment na i ai lou atalii. O lou alofa lena, o lou puipui lena, ia e talanoa i le aiga o lo o alu i ai ma ia, ia faatonu foi. Le isi lea vaega, talanoa i lou atalii, le ala lea ou te fai atu ai, o le meaalofa sili e te ave i lou atalii ma lou afafine, o lou talanoa i ai i le va i tulaga ia, talanoa tamā, talanoa tinā, ia e faatonu i ai, ia faaeteete, ia e talanoa i ai personal i mea e tatau ona mataala i ai lau tama teine, lou afafine, lou atalii, ina ia iloa o a tulaga e auala mai ai se mea e afaina ai lona ola. O le mea moni lea, ia tatou mataala matua, o le fafagu o le toe tepa i le, toe tepa i le aiga. Tulaga uma ia aua ne i e nofoai. Aua e te nofoai, manatua, o le manuia o lou aiga, o na i outou aao ma o tatou lima. Ia tatou mataala i nei tulaga uma lava, ma ia e faalagolago i le Atua, tatalo i le Atua e fesoasoani ina ia faapena ona manuia o tatou aiga. Ia o le a talaina le tatou telefoni ma le faaaloalo tele lava i lau Afioga le Malu, ina ia mafai ona valaau mai foi nisi e i ai vaega uma na ua ou avatu, aumai foi sau fautuaga i tulaga uma ia pei ona ou avatu aua e lelei lo outou faasoa mai. O lea ua talaina atu le tatou telefoni 377 1593, valaau mai foi pe afai o se tasi o alo ma fanau ua faaiuina lana aoga i le primary school o le a alu atu mo le kolisi, ia po o nisi foi o le a faapena ona tapena, o a ni tapenaga o lo o faapena ona e tapena i ai. Valaau mai 377 1593, e mafai ona e faasoa mai, o se taimi lelei mo oe. Manatua e taua outou finagalo. La foi se fautuaga a nisi mo fanau e o atu i le kolisi, me i tau ofu aoga, tulaga faapena, e tatau ona mataala i ai tatou. Ae manaia lou faasoa mai, e taua lava nisi o vaega, lea ua tatalaina le tatou telefoni, nisi o vaega tatou te vaavaai i ai nei foi taimi a o e alu ese mai lou fale, vaai lau taavale a o e solomuli, Aemaise o taimi foi nei e masani ona lavevea ai nai tamaiti i tua o taavale, atu le isi faaola le taavale ae le o vaai i tua, ia a la e i ai alo ma fanau. 377 1593, valaau mai, faaali sou finagalo i lenei taeao e te faasoa mai ai i le tatou polokalame. Manatua aua te faatali se i valaau mai se isi, ia ona oo foi i le taimi mulimuli ua uma le tatou taimi, a o lena ua le oo mai lau saunoaga ma lau fesoasoani ma lau fautuaga, aemaise foi o sou tufa mai i se mea lelei i le savaliga a lau fanau i lenei vaitau i aoaoga. E ui lava ina o lea sa i ai tatou lockdown, ae alofa lava le Atua ma manuia aoga a au fanau, o outou alo ma a tatou fanau, ae valaau mai. Na o talaina le ta telefoni e te valaau mai ai faasoa mai nisi o nei vaega pei ona ou tufaina atu i lenei taeao. Faamanatu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, mai lou aiga i le isi foi aiga. Lea ua talaina le ta telefoni, 377 1593, valaau mai ai e faasoa mai foi sou finagalo i totonu o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao. Manatua pei ona ou avatu, a o foi faatau ma tamaiti, o lea e faatali atu se tatou valaau, o lea e avanoa le tatou telefoni e te valaau mai ai i lenei lava taimi. Faafetai tele lava i lau faasoa, e matagofie lou faasoa mai, e faapena foi ona fesoasoani i le isi aiga. O mea e lelei uma ai o tatou aiga i foi nei tau a tatou faatalitali atu mo le Kerisimasi ma le tausaga fou, ae valaau mai 377 1593 le laina e mafai ona e valaau mai ai mo le tatou faasoa i lenei taeao. Nisi o vaega ou te faamanatu mo lea ua i le tatou valaau. Talofa lava. Talofa lava Eti. O le suafa ma le faaaloalo. O Kalala. Kalala, saunoa maia oe le tinā. Ia, faafetai lava mo lou avanoa Eti. O au matuai to lou pulou i au faamanatu, a mai a fanau i le mea ua tupu mai i lalo i lena tamaitiiti. Ia, e oo uma ia tatou ta te le faitia po o ai e leaga o ai leaga, a. Ae ou te ou te le iloa po o le a le tala e fai ae tupu mai se mea faapea i sau tama po o sa'u tama foi Eti. E oo ia te au lou alofa i le tamaitiiti lea na fasia lau tama oti. Ia, ma ou te le iloa po o le a le tala e fai. Ae ia tatou pau lava le mea sa'o ai lau fautuaga, tatou mataala, tatou matua mataala. Aua e le, e le mafai lava ona e talia le taimi e oo mai ai le taimi o mea tiga, le taimi ua tupu mai le faalavelave. E tupu loa le faalavelave, ia e te le iloa po o le a le mea a fai. Ae sa'o lelei oe Eti, tatou mataala. Aua o lau au lava fautuaga foi lea i fanau a lau fanau i Ausetalia ua 20 tausaga, le alii matua. Ou te fai lava i lona tama, ia, e feoloolo lou tiga i lou tiga pe a tupu mai se mea i tamaiti. Ia e mataala ma vaai lelei. Ia, na, o le mea na ou te fai atu ai, faafetai lava Eti i lau timaiga mai i fanau. Ia faamanuia le Atua ia te oe, manuia lenei aso. Faafetai tele lava Kalala, alofa tele atu mo ia manuia foi lou aiga. Faafetai pe o faamanatu lava mo tatou aiga. Ona o tatou te alolofa, talofa ai i lenei tamaitiiti, na o le 16 tausaga, a ua tele lenei mea ua ia tauaveina lenei taimi ma nai ona matua. Ia aemaise foi le le alo po o le fanau ua, ua iu lona ola, e tatou te alolofa foi. O lea le tala i tatou laina, talofa lava, talofa lava. Malo le soifua i lau Afioga i le Faletua. Lagi e mama o le suafa ma lou faaaloalo tele. Telesia. Telesia, saunoa maia faafetai. Ia lava le alii ese le manaia o le polokalame ma au timaiga foi o fautuaga ma lapataiga. E viia le Alii ia te oe le faletua i nei galuega lelei uma ia faafualoa le soifua aua lava le feagai mo le tautuaina o le atunuu ma le timaiga mo tatou aiga taitasi aemaise lava o alo ma fanau. Ou te pikia uma lava mea ua e saunoa i ai oe le faletua. Aua e moni ma faamaoni, e pei foi la o lena faalavelave ua tulai mai, sao lelei le saunoaga. Ia aua ne i faapea ua e ita i le isi aiga ae e sapaia le isi aiga, leai. Atonu foi po o le a se vaivaiga i sia atalii ua ua na ia faaooina le, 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 le faaoolima i le isi uso, ia tatou tatalo i le Atua, faaulufale le mana o le Agaga Paia, fulitua i le agasala, ae toe foi mai e faasaga i le Alii ma ia tautua le Alii ma Ai lona lava. E le gata foi lea, ia o le fautuaga lava mo matua, tumau pea le timai pea, aua ne i moea'i, aua ne i moea'i, ae maise lava o le tinā. Ou te tautala lava au ia ia te au o le tinā lava le auli ma le pae o le aiga. E mo'i lava le tamā, pei o le tamā ia o lana matafaioi i si ona atalii, a o taita nei e matafaioi uma i tamaiti uma lava. O ta te le faapitoa sa tautalaga na o se teine po o se tama leai e tutusa uma ia taita lata whanau na au mai e le Atua i o ta lima ta te tausia ia toe faafoi atu i le Atua. O la e soifua la lelei ma la e ola lelei ma, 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 ma mafuta i le Atua. Ia o le, o le fesoasoani atu lea ai ia ne i te ua le toe maua se taimi, ae faamanuia tele le Atua i lau afioga i le faletua o le, o le aiga ma le nofo a alo. Ia maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou fiafia, ae viia le Alii. Faafetai mo le avanoa. Faafetai tele lau Tesia alofa atu. Faafetai mo le saunoaga. I talofa le ua i le isi tatou valaau, talofa. Talofa lava i lau susuga. Malo faafetai mo le avanoa, ia aemaise foi o lau susuga mo le polokalame matagofie. O le suafa ma le faaaloalo. Polly. Ia, o saunoa maia, faafetai. Ia, viia lava le Alii, faafetai mo le avanoa. Ae na ou faalogologo foi ananei i le news lea na sau ona o le tulaga lea pei ona i ai tatou i le tui, aua pei lava o le tui lava lea e tatou te fefaasoaai ai i e e le i faia tui, ina ia faapea ona tatou laugatasia i lea tulaga aua lava le malupuipuia. Ia ae pei ua lagona se se fealasi o le mafaufau i faalogo atu faapea o lea ua le a fu la i ai se saolotoga ia i latou o e o lo o faigaluega i totonu o takeaways. Ia ae peitai o lea e mafaufau atu o lea e tele na o i takeaway lea ua matala. Ia e lagona ai foi lava sina, ia tailo taatia atu ia lena tulaga, ia ae ona o lo o faafofoga le atunuu. Ia ae le gata foi lea, o le faalogo atu ona ua maua le fualaau. O le a fesoasoani tele foi lea mo le tulaga lea i le le faamai. O se lagona lelei foi lea ona ou te iloa o le toatele foi o nisi, ia e afaina o latou soifua i mea nei o tui. Ia ou te iloa o le fualaau, ia o le a fesoasoani malosi foi i la lea tulaga. Ona o lo o o lo o faalogoina pea nisi ua maimau soifua, ia tatou te le o mailoa po o ona o le le o fetaui e tui ma tino, ia po o po o le faamai po o le a lava. Ia o le isi tulaga ou te fia faasoa i le tulaga lea ua e saunoa i ai, viia le Alii, i le mataala i le vaaiga o fanau. I le tele o taimi a momoe lou fāgau i le po, pe ka le 3 i le vaveao po pe ta te asiasi lava i potu. I le aso Gafua la lea, aso Aso Toonai la lea na tea nei. O ke asiasi atu le potu o le isi au tamaitiiti e le o i ai a ua tia le 3. Ia sa i ai se afaina o lou lagona, po o le a ou tago e vili leoleo, po o le a. Ona o puipuiga lava ia pei ona saunoa i ai le polokalame. Ia ae peitai ane sa amata loa ona ou tuuvili i le telefoni. Ia ma tali mai ae fai mai o lea ou te i totonu o le taavale a o lea ou te i fafo o le car park. Ia sa ou savali, ia e sao la i ai. Ia, taoto ai loa lea faapea ae na malaga, o le matou afiafi faaleaiga i le aso na sosoo ai. Ia sa faapea loa ona fai i ai le tala ma fai ai le upu ma ave ae sasa i le upu a le Atua. Ave i le upu a le Afioga a le Atua e sasa ma faamanatu, faamanatu ai le fanau. O le ola ava ma matau i le Atua, ia lakou iloa ona savavali ai. Aua le maimaua latou le faatauga i le fili. Aua ne i avea o latou mata i tosina le vaai. Aua ne i avea sumalie o le latou faalogo ma le latou tofo i mea o le olaga, na me maimau ai latou, ae pito sili ona manua ai finagalo o matua. Ou te faafetai ai le polokalame, ia o lo o tuitui pea ma taualaga mai, ia aua lava totonu o tatou aiga, ia ona tatou sousou atu ai loa lea i fafo atu. Ia o sau faasoa lea, faafetai tele lava i lau susuga Eti. Faafetai mo le polokalame, ia Faafetai tele foi mo lau saunoaga ia te oe le tinā. Ia manuia lava le aiga, le tatalo foi o lo o faapena pei ona i ai le agalelei o le Matai ia te oe ma nai fanau. Faafetai mo le faasoa mai. Ia, talofa lava i le tatou valaau. Talofa. O le suafa ma lou faaaloalo tele lava. O Ricky. Ricky, talofa saunoa maia. Ia, o le faakuakua ma galuega o le uiga o lea tala, kauga o uma tatou e fai tui. O le alii lea e afio i luga, o le fomai lea e tuia tatou. E le talitonu lou tagata i I le tagata e le alu e fai le kui, aemaise lava tatou o Samoa, tulou. Leaga foi e o le o le o le faamai, e afaina ai le isi uso a tagata la e la ua uma ona kui. E e e ma e e mama le le aoga i le faaola. A tatou usitai, ia, o le mea sili. O le tamaiti lea na maliu mai lolo, e le i faia le tiute o le tama lea e aoga le atalii lea. E le fea o le tala a le tusi, a o ai le tama e tusa ma ona ala a ona matua, e le tea ese ai. E tiga le aiga lea na maliu le Na o le Alii Faaola e talia mo mea o tiga. O lau lava talitonu, o le tala a le Tusi, pipii lava i le Faavae. O le uiga o lea tala, tatou o i le Alii. Ia, o lau faasoa lena ia manuia lau polokalama o le faletua ma faapea foi Samoa. Tofa soifua. Faafetai, faafetai tele lava Ricky, ia faafetai tele mo saunoaga a le tamā. Viia le Alii, faafetai pei ona ia taua o le Atua lava e faalagolago i ai tatou, ia ona o mea na fofogaina atu i le tatou polokalame, ia o lau tatalo ia aumai pea lou finagalo agai i topics po o mea na avatu ia i totonu. Ae leai, ioe, aua o le faafetai tele lava mo saunoaga agai i le tui, a o le polokalame na avatu, mea na avatu. Faafetai tele, talofa i le o lo o valaau mai. Talofa. Ia, se taumafai mai le tatou valaau lena, o lo o matala pea le tatou telefoni. E faafetai, talu ai ona o vaega na taua i totonu o le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai tele lava o lo o faatali atu foi toe valaau mai, ae pei o le lagona i lenei taeao e moni lava e tatau i matua ona aoao. O le mea moni lava lea ou te talitonu, toatele pei ona ou avatu, le toatele, ailoga e i ai se matua e le tautala i le fanau. A o le tele o taimi, e le talia foi e le fanau, ae le uma ai le alofa faamatua. E alofa lava le tama ia ma tailo i ai ia te oe. A o au ia, ioe, sa ou i ai laiti foi lau fa... E i ai taimi e faalogotatā ai, ae peitai ane, ua atili ai lou talofa te manao e aoao pea, ina ia liliu mai i le upu a le tamā ma le tinā o taulogologo atu, aemaise o le mata'u i le Atua. O lea o lo o talaina pea le tatou telefoni, toe valaau mai 377 15 Talofa lava, lea ua i ai le tatou valaau. Malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia, o le suafa ma lou faaaloalo tele. Ia, o Tui lea i luga o le telefoni. Tui, ia saunoa mai ia faafetai. Ia, malo lava, faafetai mo le polokalame. O se vaega lelei, o se vaega o lea e faamanatu. Faapea tele e taulogologo. O nisi vaega, o le isi taimi, sole, e tatou te talanoa atu foi sole, e ese foi mea la e i loto o tamaiti sole a. Mo'i lelei oe tama. E ese foi mea la i ai tusa ua avea le le agai ma le saosaoa o aoaoga ma le tulaga ua i ai le level o le fanau. Ua amata ai ona latou tilotilo i le isi vaega, ae o le tatou lava vaega, tatou onosaia, tatou onosaia tatou fanau. O nisi foi taimi e avatu ai foi se fautuaga i a tatou matua, aua tatou te mateletele, a, aua tatou te mateletele foi i a tatou fanau. Ia, o le isi la, lenei la vaitaimi, ia lava ko lau taiga mulimuli lea ona o le tatou taimi. Ia la ua oo mai le vaitaimi nei, o graduation o tamaiti, a, ia, na e laku loa laia ua, ua le maua se prize a lau tama, ae sau loa la e okeokea ia lau tama ua alu alu, ia o le isi na taimi e aveese ai ia faapena. Ae o tatou foi matua, ia tatou fa, tatou fesili fa tatou pe na tatou maua ni tulaga lelei i ia tausaga a. O lo o sau nei o kenia tamaiti. Vai oe a, vai tamaiti la ma. Ae le i ai ma se tulaga na oo i luga. A foi, sa lou tala. A, la aika ai la i le tamaitiiti. Ia, oo loa la i le isi taimi, ua lafo mai loa la le tamaitiiti e tala ua le fiafiaina ia, ia fasi loa. A tatou matua, onosai. A faalogo atu lava le matua e le i au a se kutolu po o se kulua, aua le pisa fua. Manuia le polokalame. Faafetai tele lava, faafetai tele lava tamā i le faasoa foi. Ia, ae o manatu le upu lea mai le afioga ia le atu mai e onosai le alofa. O le mea moni lava lea, o a faigata nisi foi o taimi, aua ne i faapea a le sili pe le maua se faailoga ona e le fiafia lea. E, ua atili ai lou naunau ma e faamalosi. Keep encouraging. Tasi lea mea ia tatou, pei e le maua loa se faailoga o se tamaitiiti, oka se otegiaina o nai tamaiti. A ia e manatua, o lou tiute, o oe ma au ma lou faaaloalo tele, O le fautua pea, atonu e le lelei nei tausaga lenei, ua ou experience ina le mea lena. O le isi tamaitiiti, o le isi grandchild, e le lelei nei lana pasi i le tausaga lenei, ae oo atu i le isi tausaga, oka se manaia. O le mea moni ua ou molimauina le vaega lea. E i ai lau granddaughter, na aumai e sue matou Sunday School Union i tai, aumai e maulalo ana maka i le isi tausaga, ma le tala moni lava, talanoa i ai ma le alofa fai, o ia malo lava, ae vaai taumafai, e manaia tele lou toaga e, e aoao le upu a le Atua. O suega e fai o suega e tau Sunday School Union atonu e faafofoga mai le toatele o le aufaigaluega. Ua oo i le tausaga na soo ai, o le mea moni, aumai, ua sili aoao i le Sunday School Union atoa i Niu Aisea, na e i ai po o le taimi na maulalo ai togi, po o taimi na maualuga ai, e te i ai mo i latou i taimi uma. Faafetai tele lava. Faafetai le malu, talofa lava. Talofa. Malu soifua. Ia. Lagi mama o le suafa ma le faaaloalo. Tau. Faafetai saunoa mai aumai sou finagalo. Faafetai lava mo le avanoa. Ia ou te talitonu, ia, e e eseese uma lava matua e faiga tatou fanau. Te talitonu foi, ia, e ese lava foi i na vaitaimi, tatou vaitaimi. Ia, ua fiu lava foi la e aumai i lenei taimi e avatu i fanau foi, ia, pei ona silafia e lau Afioga i le Faletua. Ia ua ese foi saosaoa o le soifua. Ua ese foi tatou toe fai i fale a. Ia ua tamaiti i fafo, vaavaai foi i aga foi a isi tupulaga. E pei ona le faalavelave, ia ua tutu. O le faalavelave tonu lava lena o lea ua tupu mai nei, ona e leai se matua e le faia lana fanau ia aoai le ao ma le po, ia ia ona lave le tatou tele o faatasi i tamaiti me o i ai latou, a. Ia, a tu mai lava ia tatou lava onosai, aua e le faapea tatou fai atu i tamaiti e o e fai ia mea. Ia o sa Manaia. Soifuaga ua i ai i lenei vaitau. Ia taimi foi ia faapena foi Samoa ia. Samoa ia feoloolo ai Niu Sila i le mea lea ua i ai. Ia ua matautia le ta faapea ia avatu mai o tatou taimi ma o tatou aso e aoaoina ia tatou fanau se i vae atu le gutu ma le afe. Ia ua leai, ona e saosaoa le soifuaga ua i ai. Pau lava lea, ia, o le faifaimalie i tamaiti, tamaiti foi Faafetai tele lava. Faafetai tele lava E o i fai saunoaga. mai too much talk, too much talk, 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 talk. Ia, o talo e faapena uma fanau, ia o le faalavelave. Ia o nei mau mea tutupu mai i alo foi fanau nai. Ia pei ona ou fai atu, e le faapea o i ai se matua fai atu i tamaiti. Oe o e fasi e apai ma lafai. Leai. Faatoa tatou te ia faalogo atu ia vili mai lea o leo lai o i i foi le le taofia foi le le a le mea ua fai. Ia o le Faafetai tele lava tamā, faafetai tele lava ua ou faauilavea pea e saunoa e moni lava au, e le mea moni lava, faafetai tele lava mo lou finagalo, ia manuia lava oe ma le aiga. Ia e moni lava saunoaga a le tamā lea na mavae atu nei. E leai, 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 leai se matua na te le aoaoina lana fanau ia manuia. O le mea moni lea. Leai lava se tamā ma se tinā na te le aoaoina, faia lona tiute o lona alofa e manao ia manuia le olaga o fanau. Ma e moni lava outou o lenei olaga ma le lalolagi ma le taaviliga o ka ua afaina ia le olaga o tamaiti ae peitai ane e le tuuina ai lo tatou alolofa pea i fanau ma faia pea lo tatou tiute, leaga o fanau o le tofi mai le Atua. E tatau pea ona tatou tulimatai ma le loto maulalo ma le faapalepale. Faapena foi i tatou alolofa foi o nisi o alo ma fanau ua afaina, tou te vaai atu ma ou silasila i ai, tou te silasila i ma ou vaai i ai, ua i ai ni faaletonu, aua ne i tatou lafo upu pe tatou, mo au lava ia, a ia tatou faapena ona faalaeiau ma faamalosi atu le agaga o le alofa. O le alofa moni, Tatou tautala o i tatou, le toatele o i tatou, mea moni lava fai mai o tagata Samoa, o tagata Kerisiano. Finagalo o le Atua, tatou te alolofa so o se tasi. Faataitaiga tele lea na aumai e Keriso mo i tatou. E le faailoga tagata le Atua na o tagata usiusitai, leai, e le faatuaoia le alofa. O le mea moni lava, o le lagona lea o lenei polokalame e tufa atu ai o mea uma na ou avatu. Viia le Alii i lau tautua, tausiga o tamaiti, ua iu, tamaiti o le a omai mai le aoga amata i le primary school, tulaga lua, mai le tulaga lua i le kolisi, kolisi, tusa ma le finagalo alofa pe a iu mai suega o ai la o le Universite. Faafetai tama, faafetai tinā i lou alapō, faafetai lou onosai, faafetai lou faapalepale, ia manuia lou aiga i le alofa o le Atua. O nai manatu uma na ou avatu mo le manuia o tatou aiga, o le tatalo, o le fautuaga, o le agaga lava lea o le polokalame lenei o Toe Tepa i le Aiga, e avatu se manatu ia te au tinā, tuu atu i ina i lou finagalo, faia lava lou finagalo, a o le lagona o le polokalame, o le Atua e finagalo ina maloloina le tagata i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. O lagona lea i lenei taeao, faamanuia tele lava le Atua ia te outou uma lava o e na valaau mai, i ai le filemu ia aiga uma, i tamā ma tinā, faamanuia tele le Atua i outou pa, i ai le agalelei. Faafetai foi le aufaigaluega a le Atua, so o se fatafaitaulaga o matua ia faaleagaga o lo o sasaa mai ai le alofa o le Atua i lea aiga ma lea aiga. Faafetai i la outou galuega faifaipea. Ia, momoli atu le faafetai tele lava, faamanuia le Atua, faafetai tele lau Afioga Lemalu, manuia lava le tautua ma le pa foi ia Tiatia, aemaise le aufaigaluega, faamalo foi le susuga i le aoao ma le tausala i tautua i le taimi ua tuanai, ia agalelei le Atua i a outou galuega. Ia, o le tala atu lea au le tinā, faamoemoe i le alofa o le Atua, le vaiaso o muamua, tatou toe feiloai toe tepa i le aiga. Ae mo lenei taeao, manatua, o le Atua, o le Alii ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.